English, Japanese, English. This video has tests. Let's get started. S, rise. S が上がる。S, rise. The sun rises in the east. 太陽は東から昇る。The sun rises in the east. Rise, rose, risen. 上がるの過去分詞形。Rise, rose, risen. The price of water rose by 100 yen this week. 水の価格が今週100円上がった。The price of water rose by 100 yen this week. Raise X. X を上げる、X を育てる。Raise X. If you want to ask questions, you must raise your hand. もしあなたが質問したいなら、手を挙げなければいけない。If you want to ask questions, you must raise your hand. They raise wheat. 彼らは小麦を育てている。They raise wheat. She raised her 3 children alone. 彼女は3人の子供を一人で育てた。She raised her 3 children alone. S, arise. S が生じる。S, arise. If this situation continues, serious problems will arise. もしこの状況が続けば、深刻な問題が生じるだろう。If this situation continues, serious problems will arise. Arise, arose, arisen. 生じるの過去分詞形。Arise, arose, arisen. That fear arose from my ignorance. あの恐怖は私の無知から生じたものだった。That fear arose from my ignorance. Arouse X. X を目覚めさせる。Arouse X. His shout aroused me from sleep. 彼の叫び声が私を目覚めさせた。His shout aroused me from sleep. S, lie. S は横になる。S は嘘をつく。S, lie. lie, lay, lane, lying. 横になるの過去分詞、現在分詞形。lie, lay, lane, lying. Tom was so tired that he lay down and slept. トムはとても疲れていたので、横になって眠った。Tom was so tired that he lay down and slept. The dog was lying on the sofa at that time. その犬はその時、ソファーの上で横になっていた。The dog was lying on the sofa at that time. lie, lied, lied, lying. 嘘をつくの過去分詞、現在分詞形。lie, lied, lied, lying. He lied about winning the Nobel Prize. 彼はノーベル賞を取ったと嘘をついた。He lied about winning the Nobel Prize. Lay X. X を横にする。Lay X. Lay, laid, laid, laying. 横にするの過去分詞、現在分詞形。Lay, laid, laid, laying. The mother laid her baby on the bed. その母親は赤ちゃんをベッドに寝かせた。The mother laid her baby on the bed. Laying his coat on the table, he went into his room. テーブルの上にコートを置いて、彼は自分の部屋へ入った。Laying his coat on the table, he went into his room. Lay eggs. 卵を産む。Lay eggs. The birds usually lay their eggs in May. その鳥は普通5月に卵を産む。The birds usually lay their eggs in May. Visit X. X を訪れる。Visit X. I would like to visit London someday. 私はいつかロンドンを訪れたい。I would like to visit London someday. Reach X. X につく。Reach X. They reached the hotel at midnight. 彼らは真夜中にそのホテルに着いた。They reached the hotel at midnight. Arrive at X, get to X. X に到着する。Arrive at X, get to X. He arrived at the station 20 minutes ago. 彼は20分前に駅に到着した。He arrived at the station 20 minutes ago. She got to top of that mountain. 彼女はあの山の頂上に到達した。She got to top of that mountain. Approach X. X に近づく。
Approach X. This plane is approaching London. この飛行機はロンドンに近づいている。This plane is approaching London. Accompany X. X に付き添う。Accompany X. I will accompany you to the station. 私が駅まであなたに付き添います。I will accompany you to the station. Inhabit X. X に住む。Inhabit X. Dinosaurs inhabited the Earth long ago. はるか昔、恐竜は地球に住んでいた。Dinosaurs inhabited the Earth long ago. Marry X. Get married to X. X と結婚する。Marry X. Get married to X. She wants to marry the man she met at the station yesterday. 彼女は昨日駅で会った男性と結婚したいと思っている。She wants to marry the man she met at the station yesterday. She did not get married to him after all. 彼女は結局彼とは結婚しなかった。She did not get married to him after all. Be married to X. X と結婚している。Be married to X. I have been married to him for 3 years. 私は彼と結婚して3年になる。I have been married to him for 3 years. Discuss X. X について議論する。Discuss X. You should discuss the problem with them. あなたは彼らとその問題について議論するべきだ。You should discuss the problem with them. Consider X. X についてよく考える。Consider X. I'd like to consider our plan for the winter vacation. 私は冬休みの私たちの計画についてよく考えたい。I'd like to consider our plan for the winter vacation. Leave X for Y. Y に向けて X を出発する。Leave X for Y. They are going to leave Tokyo for London. 彼らはロンドンへ向かって東京を出発する予定です。They are going to leave Tokyo for London. Start from X for Y. Y に向けて X を出発する。Start from X for Y. The train started from Osaka for Fukuoka at 8. その電車は福岡へ向けて8時に大阪を出発した。The train started from Osaka for Fukuoka at 8. Search X for Y. Y を求めて X を探す。Search X for Y. He searched his pockets for a key. 彼は鍵を求めてポケットを探した。He searched his pockets for a key. Enter X. X に入る。Enter X. He entered high school and got along with her. 彼は高校に入学して彼女と仲良くなった。He entered high school and got along with her. Enter into X. X を始める。Enter into X. I entered into a serious discussion with him. 私は彼と真剣な議論を始めた。I entered into a serious discussion with him. Graduate from X. X を卒業する。Graduate from X. Do you want to study abroad before you graduate from college? 大学を卒業する前に留学したいですか？ Do you want to study abroad before you graduate from college? Resemble X. X に似ている。Resemble X. I think she resembles her grandmother. 私は彼女がおばあちゃんに似ていると思う。I think she resembles her grandmother. Mention X. X について言及する。Mention X. She did not mention her divorce. 彼女は離婚について言及しなかった。She did not mention her divorce. Refer to X. X について言及する。Refer to X. I am not referring to you. 私はあなたのことについて言っているのではない。I am not referring to you. Attend X. X に出席する。Attend X. Over 200 people attended the meeting. 200人以上の人がその会議に出席した。Over 200 people attended the meeting. Obey X. X に従う。Obey X. You should always obey your doctor. あなたはいつも医者に従うべきだ。You should always obey your doctor.
Compete with X. X と競争する。Compete with X. You have to compete with her to get the first prize in the race. そのレースで一等賞を取るには、彼女と競わなければいけない。You have to compete with her to get the first prize in the race. Reply to X. X に返事をする。Reply to X. You should reply to her soon. あなたはすぐに彼女に返事をするべきだ。You should reply to her soon. Return to X. X に戻る。Return to X. He didn't return to Japan until 2000. 彼は2000年まで日本に戻らなかった。He didn't return to Japan until 2000. Hope for X. X を望む。Hope for X. I hope for your success. 私はあなたの成功を望んでいます。I hope for your success. Account for X. X の理由を説明する。X を占める。Account for X. How do you account for your huge failure at work? あなたは仕事での大失敗をどう説明するのですか？ How do you account for your huge failure at work? New customers account for half of our sales. 新規のお客様が私たちの売り上げの半分を占めている。New customers account for half of our sales. Agree with X. X さんに賛成する。Agree with X. I agree with you. 私はあなたに賛成です。I agree with you. Agree to X. X のことに賛成する。Agree to X. I agree to the plan. 私はその計画に賛成です。I agree to the plan. Object to X. X に反対する。Object to X. I object to her idea. 私は彼女の考えに反対です。I object to her idea. Oppose X. X に反対する。Oppose X. I strongly oppose his plan. 私は彼の計画に強く反対する。I strongly oppose his plan. Fail in X. X に失敗する。Fail in X. I failed in the entrance examination. 私は入学試験で失敗した。I failed in the entrance examination. Succeed in X. X に成功する。Succeed in X. He will succeed in this business. 彼はこの仕事に成功するだろう。He will succeed in this business. Succeed to X. X を引き継ぐ。Succeed to X. He will succeed to the family business. 彼は家族の仕事を引き継ぐだろう。He will succeed to the family business. Communicate with X. X と連絡を取る。X と意思疎通する。Communicate with X. It is important to communicate with your family. 家族と意思疎通することは大切だ。It is important to communicate with your family. Complain to X of Y. X に Y のことで不満を言う。Complain to X of Y. He complained to me of your bad behavior. 彼は私にあなたの悪い振る舞いのことで不満を言った。He complained to me of your bad behavior. Apologize to X for Y. X に Y のことで謝る。Apologize to X for Y. You should apologize to her for the delay. あなたは遅刻したことを彼女に謝るべきだ。You should apologize to her for the delay. Argue with X about Y. X と Y について口論する。Argue with X about Y. I argued with her about our destination. 私は彼女と旅行先について口論した。I argued with her about our destination. Apply X to Y. X を Y に当てはめる。Apply X to Y. I'd like to apply this lecture to my daily life. 私はこの講義を日常生活に役立てたい。I'd like to apply this lecture to my daily life. Apply for X to Y. X を Y に申請する。Apply for X to Y. He applied for entrance to the university. 彼はその大学に入学を申請した。He applied for entrance to the university.
Pay X for Y. Y の代金として X を支払う。Pay X for Y. He paid $8 for this book. 彼はこの本の代金$8を支払った。He paid $8 for this book. Long for X. X を切望する。X を心待ちにする。Long for X. People in this area long for peace. この地域に住む人々は平和を強く望んでいる。People in this area long for peace. Run for X. X に立候補する。Run for X. He will run for mayor. 彼は市長に立候補するだろう。He will run for mayor. Run X. X を経営する。Run X. She is running a restaurant in Tokyo. 彼女は東京でレストランを経営している。She is running a restaurant in Tokyo. Book X. X を予約する。Book X. I booked 3 tickets for the show. 私はその公演のチケットを3枚予約した。I booked 3 tickets for the show. Meet X. X の要求を満たす。Meet X. To meet the needs of global society, we will do our best. 国際化社会が必要としているものを満たすため、私たちは全力を尽くす。To meet the needs of global society, we will do our best. Stand X. X を我慢する。Stand X. I can't stand this situation anymore. 私はもうこれ以上、この状況に我慢できない。I can't stand this situation anymore. Fire X. X を解雇する。Fire X. The company will fire her. その会社は彼女を解雇するだろう。The company will fire her. Address X. X に話しかける。X に対処する。Address X. She addressed the elderly people slowly. 彼女はそのお年寄りの人々にゆっくり話しかけた。She addressed the elderly people slowly. We must address the problem of discrimination soon. 私たちはすぐに差別問題に対処しなければならない。We must address the problem of discrimination soon. Drive XY. X を Y の状態に駆り立てる。Drive XY. His behavior drives me crazy. 彼の振る舞いは私を苛立たせる。His behavior drives me crazy. S pay. S は割に合う。S pay. Honesty sometimes does not pay. 正直は時々割に合わないことがある。Honesty sometimes does not pay. S do. S はちょうどよい。S do. This place will do for playing soccer. この場所はサッカーをするのにちょうど良いでしょう。This place will do for playing soccer. S last. S は続く。S last. The heavy rain lasted for 3 days. 激しい雨は3日間続いた。The heavy rain lasted for 3 days. S work. S が機能する。S work. This computer doesn't work properly. このコンピューターは適切に動かない。This computer doesn't work properly. S sell. S は売れる。S sell. Her new books sell well. 彼女の新しい本はよく売れる。Her new books sell well. S matter to X. X にとって S は重要である。S matter to X. Money really matters to her. 彼女にとってお金は本当に重要だ。Money really matters to her. X follow Y. X は Y の後をついていく。X follow Y. Summer follows spring. 春の後に夏が来る。夏は春の後ろをついていく。Summer follows spring. Y is followed by X. Y は X についてこられる。Y is followed by X. Spring is followed by summer. 春の後に夏が来る。春は夏についてこられる。Spring is followed by summer.